Bang. Ini ada apa? Pagi-pagi lu gedembrang-gedembreng di kampung gua. Lu nggak tahu nih tuan rumah gua lagi ada acara. Bang, sebelumnya dengan ucapan bismillah saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmah. Bang, tinggi-tinggi si pohon tomat, lebar-lebar si daun jati. Maksud saya rombongan Bang Nana salam memberi hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh, ini terima-terima aja lu. Kalau mau sama orang Babakan Asem nggak gampang. Oh, nggak gampang, Bang. Lah, Kenapa ya, Bang? lah, nenek-nenek harus gampang dapet nenek-nenek. Apalagi masih tinggi ya. Terus? Kalau lu makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Nih lu sama rombongan gak salah punya niat datang kemari. Buat tuan rumah mau tahu apa maksud hajatnya. Bang, abang belum dikasih tahu emangnya? Belum. Kurang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan karena pengantin yang ada di dalam, nggak mungkin Bang Nanda satu rombongan datang kemari. Waduh. Gua mau tahu namanya siapa. Ini Bang Sunanda. Ini. Herliani ya? Herliani. Oh, agak ini, kagak kenal kenalan lu. Oh, kagak dibilangin dari tadi lupa. Siapa namanya? Neng Herliani. Ada tiga di sini. Siapa aja banyak amat. Yang satu dagang uduk. Oh, bukan. Bukan. Yang kedua kalau sore dagang kukusan ini tuh pisang, ubi. Oh, bukan. Yang ketiga anak juragan gua. Nah, itu anak putri Bang Harun Bejo. Benar, Bang Harun Bejo. Abang punya anak perempuan nggak ngomong sama saya. Berarti boleh saya masuk? Apa? Enak aja lu mau main masuk masuk aja. Burung nuri terbang ke awan, terbang ke awan susah ditangkap. Lu kemarin lantaran perempuan, emang di kampung lu kagak dicakep. Ya, khusus sembarangan. Lu pikir orang kampung besar sampai emang ada yang cakep? Bang, bener kata abang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Maksud lu? Di kampung Bang Nanda bukan nggak ada yang cakep lantaran Neng Herlina udah ada di hati. Waduh. Udah besti. Kalau lu di lemari tapi sayang lemari nggak ada daun kuncinya. Nih Bang Nanda bener datang kemari tapi sayang kok Herlina udah ada yang punya. Bagus ya. Dari tadi subuh udah dipanjerin. Bagaimana ini dak katanya udah ada yang punya. Dulu dulu Erlina, Erlina siapa? Nah itu Jadi lu makan bukan? Salah alamat. Namanya si Engkus. Jadi padahal Eliani. Elian. Jadi Eliani udah ada yang punya. Apa lu ngeliatin gua? Perasaan gua ngomongnya sama dia sial. Jadi Herlina udah ada yang punya. Oh, udah dipanjerin. Bang Jeruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam saya ajiin. Maksud lu? Biar kata Neng Herliani ada yang punya nih, Bang Nanda yang bakal duduk di kain. Minta air, air. Kardus. Air kardus. Kita sono. Bang, air kardus sono, Bang. Udah sekarang mau begini aja. Kenapa? Jalan-jalan ke Bayoran, hati-hati jalannya licin. Daripada niat Bang Nanda gak kesampean pilih mati ya Bang Abatan. Berarti Bang Jago begini. Bakar, kalau kata anak lu biji kedongdong, kedongdong biji berakar, ada padi berdaun emas. Ini gondrong bukan pendekar. Kalau pagi jarang keramas. Ada apa lu? Lu udah ngeliatin gua, lu gua tabokin lu. Kawan gua. Minta air, Neng, sedus. Buat di sini air sedus. Boleh saya masuk? Enak aja lu. Ikan ketusuk hatinya ketusuk dalam kuali itu dimasak. Iya. Nih, gua punya rombongan palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum siapin semua persyaratan. Oh jadi ada syaratnya. Bang kata abang beli cerutu gua terima banyak abangnya. Maksud lu? Berapa banyak permintaan abang begitu nih Sunanda udah terima tantangannya. Oh jadi lu Hah? siap akan Udah siap. Roti pinyawak ada mana roti pinyawak? Apa lu? Marcel ada Marcel. Marcel. Iya Marcel. Kenapa? Udah lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang mata kuping biar terang nih ada pin jagoan gua satu. Emang berapa dalam kali Palembang gua berani tebar jalan. Maksud lu? Berapa banyak ini ahli ilmu di Jidatnya yang bakal jadi timpalnya. Wah, lu pompa-pompa air di laut. Gua pompa kenalin bunda. Ini hari depan gua jangan coba-coba nyaut, gua keplok batang hidungnya. Takwan. Longsong ini. Emang ambil balok buat tunjangan antar pasir ke batu ceper. Maksud lu? Ini hari golok si Bedot bukan buat pajangan, gua bikin bakal nyaklak di batang leher. Waduh, emang lu kata semudah itu? Gua bikin gampang. Kebo guling sama gua. Apa lu? Ini kalau kata gua manjadah wajadah. Barang siapa yang sungguh-sungguh pasti akan. Wah, apalagi gua, dia tidak boleh teman gua udah begadang. Pengantin semalam kagak tidur. Saya kebetulan tak di sana. Lu mah gua tahu bukan mau akad Nanda. Lu mah lapar. Sama kayak gua sial. Boleh saya masuk? Udah nge-MC gua, palang pintu gua, petasan gua sial. Gimana enak gitu? Bahan. Ya lu mau gua tahu bang, bibir luar kejedot alu. Apa? Luarnya karena celaka. Maksud lu? Lu mau nyari duit emang rada kurang malu. Sebab bini lu hari Kamis bayar MBK. Eh, Bendot. Kan bini lu kan gua tahu udah kalau hari Kamis aku berjanji. Kan kumpulannya sama bini lu. Bini gua udah bayar sekarang mah. Bini lu Bini gua mah sekarang kayaknya mekar. bininya kalau kumpulan nggak mau kumpul. Nggak mau kumpul. Sial. Aduh. Bini gua tanggung nenek. Wah, udah. Juragan gua nih. Enak aja lu pegang. Mau gua dupak. Lu lihat nih. Serdadu bukan sembarang serdadu. Serdadu si pisau belati. Ini hari jago mau diadu. Buktiin siapa yang batu. Ayo. Aduh, air taruh situ. Air. Sekardus, orang udah sekardus. Orang udah sedus. Woi, itu dari juragan lu mulu. Bukan, masalahnya teman gua ngadu masa musiknya ondel-ondel. Lagi. Kacau kali lu. Kacau kali lu. Hah? Oh, ayo ngadu lagi, ngadu. Itu dari golongan lu. Golongan gua mana ya? Gila, gua di TF. Mana gua nggak punya. Oh. Panas nih gua nih, panas. Oh, belum mandi. Parah, olek, ah. Kirim. Itu majikan gua. Masih bayar lu majikan gua. Saya ngabokin bayar gua ya. Udah punya bapak JS gua. BPJS. BPJS. Ya, ya. Apa perasaan dari mana lu? Perasaan dari sono mulu gua mah kagak ada. Sedih amat gua. Juragan gua nyawer lu mau mungutin. Enggak, ini hari bang gua batasin pokoknya. Garis, garis, garis. Garis, garis, garis. Dia yang perampok gua belah sini nih ntar nyawerin. Oh. Yang perampok gua sono. Lah gua met amat ini. Puas, puas, puas. Puas, puas, puas. Kopi gua diairin. Tolol, gua udah kayak maling motor, tolol. Boleh sembarangan, aku kita kan udah nggak tahu. Ya Allah, mudah-mudahan ada yang mati selamatnya boleh. Amin. Jadi bagaimana bang? Hah? Bagaimana? Lu kalah. Tolol. Tolol, tolol. Makan nasi jadikan taut. Gua belum makan. Gak ada wajah. Lapar mau ngomong. Main malam itu 6:30. Iya. 4:30 udah bangun. Mana gua dibangunin tolol. Ya gua ke rumahnya. Gua bangunin tidur, tidur selonjoran. Mana celananya bolong kalau pakai sempak. Oh ya lah. Udah gua kilometer gua ambay-ambayan. Parah kelihatan. Benar, benar, benar. Mundur. Ada apa? Mundur, gua mau masuk. Udah gua katakan, gua kalau belum dapat 3 juta gua belum berhenti. Oh, gua tahu. Bini lu bayar sepeda listrik. Kagak. Ini ngomong-ngomong dari tadi ngomongin bini, bini emang udah punya bini? Enggak, belum. Orang mah sok pakai panitia ini kemerdekaan. Oh, kayak merdeka ya bini kalau punya merdeka. Woi, tolol. Besok gua mau nyalon. Nyalon apa lu? Jadi RT gua. Nggak boleh. Nggak boleh. Gua punya bini, nggak boleh. Mana ada RT calonnya model kayak babi Solo? Nggak ada. Kagak pantas jadi RT. Bukannya temen dukung lu. Ada apa? Ayo, lanjut tuh. Hah? Mundur tong. Kenapa? Mundur gua katakan. Bang, burung bersujud di pohon boni. Iya. Gua ada 5 banyak cabangnya. Maksud lu? Tadinya gua takut jadi berani. Lantaran di samping ada calon mertua gua. Mana calon mertua lu? Anaknya masih di ayun. Masih di ayun. Makanya tadi banyak biayanya. Mundur. Ya. Oh, kayak di film-film begitu. Lu maju beneran. Iya. Lu kan dibayar sama duit beneran. Kami beneran. Kami beneran. Oh, ini gua yang beneran. Beneran. Lu jangan kemaluan tan turunan. Orang babakan asem hebat. Wah, orang babakan asem dah. Juara semua. Hah? Mundur. Lah, Puas, puas, puas. Puas, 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 puas. Puas, puas, Oh. Dari juragan. Habisnya. Puas. Musuh. Kenapa orang gua kan sama musuh? Kayak maling motor ya. Sama tinggalnya mah di rumah anak gua. Kakek buat kepala gua belain. Oh, kata lu. Bukan bilang macam 6:30. Atau orang mau sholat subuh gua takut ketinggalan. Udah gua mau jalan aja. Lu udah menang. Kalah. Kalah. Kita jam 7 gua tadi. Gua damai aja damai. Damai. Iya. Damai, damai. Damai apa lu? Gua udah kalah, tolol. Kalau lu mau damai sama gua, lu cium tangan sama gua. Buset, gua sembarangan. Gua ngemaluan orang Babakan Asem. Nah, lu, ayo. Mundur. Sembarangan gua suruh. Wes. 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 Wow. Habis. Wah, lah, udah. Anak tambah kagak gede anak. Mari lu. Kenapa? Ini palang pintu Betawi. Kenapa? Lu mainnya beneran apa? Gua tanya. Lu dibayar pakai duit beneran? Iya, beneran. Aduh, udah gak usah protes. Mana gua? Jangan. Kata emak udahan tuh. Hah? Kasihan, emaknya nggak ada, nggak ada. Gue tolong, tolong. Jangan begitu goblok. Gua ngeri. Lah, Jadi bagaimana, Bang? gua kira juga apa, udah ngalah aja. Tua-tua galak. Mik mana mik gua Mik, mana mik? Emang gua tahu kalau orang dari Lemok Kebon Besar mainannya bagus. Wah, bagus. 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 Sekarang gua begini. Nyari duit tapi begini amat gua ini. Baron, duit lenong sama perangko itu pisahin bukan padi lu sial. Ada lu. Gua ya, ada segan apa gua. Masang petasan gua berani, main tebus gua berani, ngadu sek-sekan gua. Sial. Gua sekarang semuanya diambil. Iya. Petasan palang pintu lengong. Udah aku cuma bilang begini. Ah. Mangga bukan sembarang mangga, pilih satu tolong sekeping. Bagus. Gua bangga bukan sembarang mangga ini menanti yang kita menanti dia lagi. Gua dilawan. Ponakan gua jagoan. Gua ada batu, Mbak. Ya. Pisang batu, pisang kepengen, gado-gado si kacang panjang. Maksudnya? Perempuan satu banyak yang kepengen, tapi kalau udah jodoh nggak bakal kemana. Waduh, benar tepuk tangan dulu dah. Tepuk tangan. Cuman gua ada pantun lagi buat si Nanda. Apa? Ini mah dia baru ini kawinnya. Nah, baru kali ini. Bisa. Nggak tahu. Dia mau ulang lu. Sekali, sekali. Gua tanya lu udah belum? Baru ini. Baru ini. Belum. Belum. Buat Bang Nanda gua ada pantun. Nah, tunjukin udah. Satu ditambah satu sama dengan dua. Kalau udah dua jangan pernah lu ambil. Nih sekarang lu jadi mantu kudu sayang ntar sama mertua. Kalau udah begitu ntar insya Allah habis pesta di mobil. Di mobil. Gua ada satu buat pengantin. Bang, sekarang hari Senin, besoknya hari Selasa. Sekarang jadi pengantin, besoknya baru berasa. Nih Bang, ada pesan nasihat dikit buat pengantin, Bang. Coba. Kalau beli kain satin yang warna hitam, tolong simpen taruh di dalam peti, Bang. Maksudnya? Ntar kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem, Bang. Kalau bisa masih hidup sehati. Akur, akur. Kita doain dah, Bang, dah pengantin. Mudah-mudahan jadi pengantin yang sakinah. Mawadah warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bagaimana, Bang? Udah dah sekarang ini semuanya gue izinin masuk dah. Kalau begitu saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih, nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun suji. Yang jawab salam mudah-mudahan bisa berangkat haji. Daun salam, daun pepaya. Yang jawab salam mudah-mudahan punya mantu orang kaya. Daun salam, daun tales ditaruh di atas rantang. Yang jawab salamnya lemes, kayaknya lagi mikirin utang. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para sesepuh, para kini sepuh, para aparatur pemerintah yang tidak dapat saya sebutkan namanya satu persatu, insyaallah Tidak mengurasi rasa hormat dan takjim saya. Wabil khusus yang saya hormati kepada keluarga besar mempelai wanita, yakni Bapak Harun dan Ibu Leni. Mudah-mudahan keluarga besar mempelai wanita ini keseluruhannya senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin jamaah yang saya hormati pula, Bapak RT, ada RT ada RW, mandor, lurah, kumpul semua ya di rumahnya masing-masing. Yang mudah-mudahan para aparatur pemerintah kita senantiasa di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama marilah sama-sama kita panjatkan puja puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana atas karunia dan nikmatnya lah pada hari ini kita sama-sama bisa berkumpul bersama, bersilaturahim, bermuajahah dalam rangka akdun nikah. Mudah-mudahan kumpulnya kita di sini menandakan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala di tempat ini. Amin ya rabbal alamin. Salawat seiring salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda alam Sayyidus Salam Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, kepada para sahabatnya, pada para tabi'in atba tabi'in, dan mudah-mudahan kepada kita semua selaku pengikutnya kelak nanti di yaumil qiyamah mendapatkan syafaatul ujma darinya. Amin ya rabbal alamin. Bapak hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berdirinya saya di sini mewakili daripada keluarga besar Bapak RT Nirin dan Ibu Nanisah, yang dalam hal ini merupakan orang tua daripada calon mempelai pria, yakni Muhammad Dede Sunanda. Yang pertama, kami ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sambutan yang begitu hangatnya dari keluarga mempelai wanita yang telah menerima kedatangan kami yang disambut dengan begitu hangatnya. Mudah-mudahan kedatangan kami di sini dalam rangka menjalin tali silaturahim, mempererat ukhuwah Islamiyah serta kekeluargaan kita. Mudah-mudahan ya keluarga kita yang nanti akan bersatu ini mudah-mudahan mendapatkan rahmat dari Allah, ketentraman di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, kami mengucapkan mohon maaf atas segala mungkin kedatangan kami di sini, entah dari tingkah laku, tata bahasa, tata cara maupun perlakuan yang lainnya yang kurang berkenan bagi keluarga besar mempelai wanita. Kiranya kami mohonkan maaf yang sebesar-besarnya. Yang kemudian sudah tahu dan maklum bahwasannya pada hari ini adik kami ingin melangsungkan pernikahan. Biasa memang ada seserahan seperti itu ya Pak ya. Ada seserahan yang insya Allah udah disiapkan dari jauh-jauh hari untuk mempersiapkan untuk hari ini. Yang insya Allah seserahannya yang udah disiapkan yang bisa dilihat ada make up, make upan, make up beneran tapi bukan make up make upan. Ada tempat tidur insya Allah ya, tempat tidur, dan juga nanti ada uang sebesar 10 juta rupiah emas. Jumlah keseluruhannya, Pak, sebenarnya itu 11 gram, tapi yang dijadiin bebawaannya 10 gram katanya, yang 1 gramnya nanti untuk dijadikan mahar dalam akad nikah, seperti itu ya, Pak, ya. Nanti udah sempet juga pesan Bang Nanda ngomong ke saya, katanya tolong bilangin, tolong sampein apa ya, pokoknya mah ikan sepat, ikan gabus. Iya, cakepnya mana ini, lebih cepat lebih bagus, ikan lele, ikan lohan, jangan bertele-tele, udah kagak tahan katanya. Jadi insya Allah nanti mungkin setelah akdun nikah ya, Bang Nanda berencana mohon izin kepada orang tuanya, mungkin udah disampaikan ya, apa ya, nanti setelah akdun nikah ya dia ngetop dulu kali di sini beberapa hari mah gitu ya. Nanti selama beliau menetap di sini ya, adik saya Nanda menetap di sini, saya mohon kepada para orang tua, para tokoh masyarakat, apabila adik saya selama nanti tinggal di sini ada yang salah-salah mah tolong benerin, kalau ada yang kurang-kurang mah tolong bilangin, karena memang adik saya ini manusia biasa, Pak, tidak salah dari luput, tidak luput dari salah dan dosa. Kalau kata peribahasa mah, tak ada gading yang tak retak, tak ada jalan yang tak berlubang. Manusia seluruh mempunyai dosa dan kesalahan. Begitupun adik kami pasti ada salah dan lupanya. Kami mohon kepada orang tua, para tokoh masyarakat, nanti apabila adik kami selama tinggal di sini mempunyai kesalahan, tolong dibimbing dan bilangin, jangan segan-segan, Pak, ngebilangin untuk kebenaran ya, Pak, ya. Dan kemudian mungkin ada ketinggalan kekudang, Pak, Bu, kekudang ini, kekudangnya di sini katanya mangga mengkel, demen yang mengkel-mengkel. Aduh, mangga mengkel, mangga mengkel. Alhamdulillah udah dibawain ya, siap ya. Iya, ada bosnya sih. Saya bawa bos ini, ada bos mangga muda. No, no dia no, no bos mangga muda. No yang main HP. Bos mangga muda, mesen mangga ke dia ya tuh, bos jambrong namanya. Iya. Jadi kekudangnya sama kali ya, Pak, ya, Bu, ya. Di sini juga bahasanya kekudang ya. Iya, kekudangnya itu, kekudangnya, kedemenannya kalau kata kita mah ya. Kedemenannya mangga mengkel. Atau itu neng, atau bapaknya mules. Iya, masya Allah. Ada lagi yang mengkel mah. Kemudian mudah-mudahan ya kita yang hadir di sini, harapan kami mudah-mudahan mempelai wanita dan mempelai prianya, Bang Nanda dan juga Neng Herliani, mudah-mudahan nanti kedepannya mengarungi lautan rumah tangga pasti ada ya ombak-ombaknya. Malah kalau kita ke laut oh, pasti ada ombaknya, pasti ada badainya. Kita doakan mudah-mudahan mereka berdua ini dapat mengarungi lautan pernikahan ini dalam keadaan sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Keluarganya dijadikan keluarga yang sakinah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah yang banyak. Pokoknya kalau bisa mah udah selosin enak. Iya, dan terakhir ini ada pantun nih buat pengantin ya. Nah, ingetin, ingetin, ingetin. Jalan-jalan ke Padang Tikar, pergi ke pasar membeli kurma. Kalau kalian sedang bertengkar, ingat-ingatlah saat malam pertama. Udah, pokoknya malam pertama enak, inget itunya aja udah. Kalau misalnya masakan keasinan, udah jangan berisik, tambahin air aja. Kalau bini kagak masak, lari ke warteg, jangan marah-marah. Bini kagak masak ngomel. Udah beli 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 banyak warteg. Dah ya, hal yang kecil jangan dijadikan besar. Kalau misalnya ada yang perlu, ada masalah, sharing terlebih dahulu, so, ya saring terlebih dahulu sebelum di sharing ya. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segera kasiran jazakumullah khair kepada gurunda tercinta Ustaz Ahmad Baihaqi atas kata penyerahannya mewakili dari keluarga besar besan mempelai pria. Sambutan yang kedua yaitu sambutan penerimaan dari keluarga besar calon mempelai wanita yang dalam hal ini akan diwakilkan oleh orang tua kami, Ayahanda Bapak Haji Jaya. Kepadanya alaihi falyatafaddal mashkura. Ya. Itu dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaihi wa ja'ala bainakum mawaddah rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa anna nikahu sunnatul anbiya wa syi'arul awliya wa jannatul asqiya. Al hadis. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormatin Allah muliakan segenap para alim, para asatid, para huzaz, wabil khusus yang saya hormatin Allah muliakan yakni sahibul bait, sahibul hajat, sahibul alimatul arus, yakni saudara Harun atau dipanggil Bapak Bejo, dan saudari Bunda yakni Ibu Leni. Yang saya hormati keluarga besar daripada Bapak Omang dan Bapak Arwan dan Bapak Jana juga, dan Ibunda Ibu Hajah Bosah dan Ibu Hajah Tony, Hajah Tuni yang berbahagia, Bapak Lambeng dan Bapak Mincang. Alhamdulillah keluarga besar daripada Sahibul Bait yang mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan panjang umur. Juga yang saya hormati yakni calon besan yang dari Ketapang, alhamdulillah yakni Bapak RT Mirin beserta Bunda Nanisah beserta keluarga besarnya yang mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan panjang umur. Alhamdulillah hadir ya guru kami Al-Mukarram Ustaz Baihaqi Matolok Wikahya Hatihi. Juga alhamdulillah juga para RT yang punya wilayah. Mungkin tadi kata guru saya mah ada semua, Bapak RT, Bapak Mandor, dan Bapak Jarok dan Lurah juga alhamdulillah adanya di rumah. Subhanallah. Jadi RT yang punya, Bapak yang punya di sana, dan RT dari Ketapang mudah-mudahan juga selalu amanah. dalam tugasnya di masing-masing wilayah. Tiada kata sama-sama kita panjatkan puja serta puji syukur kehadirat Nabi yang mana pada pagi ini menjelang siang, alhamdulillah kita sama-sama diberikan beribu-ribu nikmat, terutama nikmat Islam, nikmat sehat, dan nikmat kesempatan, sehingga kita bisa hadir dalam rangka sebentar alhamdulillah akan melaksanakan akad nikah antara Ananda Muhammad Dedeh Sunanda, tapi ada tambahannya, apa namanya, Ustaz Kurniawan gitu ya, kalau saya tambah ya Kurniawan, dan anak kami Suherlina Suharlini Suher Yani atau dipanggil Eli. Alhamdulillah sebentar akan melaksanakan akad nikahnya. Mudah-mudahan akad nikahnya selalu diberikan ke Allah Subhanahu wa taala. Salawat dari salam sama-sama kita sampaikan ke junjungan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, pada sahabatnya, kepada kita pengikutnya. Kelak nanti di akhirat sama-sama kita tukang sepatu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak jemaah yang berbahagia, kami diwakili oleh Sahibul Bait, yakni Bapak Harun beserta Ibunda Eleni. Yang pertama, terima kasih banyak atas kehadirannya. Dan yang kedua, mohon maaf yang sebesar-besarnya bila terdapat sana sini kekurangan, baik penyambutan tepat apa adanya. Sebentar setelah kita melaksanakan akad nikah, yakni ada konsumsi yang kurang berkenan di hati sanubari bapak-bapak, wabil khusus dari calon besan kami, mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Acara ini alhamdulillah bersama-sama kita dengarkan. Kalau kata saya mah Ustaz apa Nabi Haki bebawaan, oh sama ya, bebawaan yang begitu lengkap dari satu paket uang dan emas dan lain-lainnya. Tadi saya gak lupa apa pastelnya dan bulat, saya juga nggak bisa ngomongnya itu ya. Dan melengkapkan bebawaan, alhamdulillah kami ucapkan jazakumullah khairan. Mudah-mudahan apa-apa yang dibawa oleh calon besan kami mudah-mudahan menjadi pahala dan ya, mudah-mudahan berkah hidupnya untuk membawa ke saudara Harun. Alhamdulillah kami diterima dengan lapang dada. Lagi-lagi jazakumullah khairan, mudah-mudahan selalu diberikan keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Kami juga alhamdulillah ada pantun sedikit untuk pengantin jalan-jalan ke Cianjur. Di Cianjur tempat bertempur. Jalan-jalan ke Jarang tempat berperang. Selamat bertempur di atas kasur, selamat berperang di atas ranjang. Alhamdulillah, Bapak jamaah bahagia, itulah penyampaian kami. Kurang lebihnya kami mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Akhir kata, billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Artinya penyerahan mahar mas kawin. Oh, bawaan, iya. Dari keluarga besar calon mempelai pria yang kami mohon pihak mempelai wanita untuk menerimanya. Orang tuanya kali ya, lebih enak mah. Emaknya dah, emaknya. Iya. Emaknya dah. Nganten tegang amat nganten. Iya, udah. Ngeliat kamera mah, no kameranya belah sono no. Kalau udah sini mah bareng nih, no kamera belah sono no. Ya sini dulu ibu, senyum 1 2 3. Ya sini dulu lagi ya sini. Senyum 1 2 3. Besoknya manis. Naikin tasnya naikin. Iya. Artinya bebawaannya udah diterima. Iya. Iya, ini yang di meja. Di meja mau dipoto. Boleh, ayo boleh. Ayo foto lagi. Iya. Angkat nanti. Lihat ke sono mah jangan ngeliatin kita aja. Kiss. Ayo. Iya. Taruh di sini lagi aja di meja ya. Tentunya melanjut acara berikutnya, yaitu pembacaan kalam suci Al-Quran, yang dalam hal ini kami mohonkan kepada Al-Mukarram Al-Ustaz Aditya, kepadanya alaihi falyatafaddal mashkura. Kami mohon yang menggunakan handphone di silent terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. إن في ذلك لآيات للعالمين. إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mana kali ambil ya? Itu ambil baru turun. Iya. Syukran kasiran jazakumullah khair atas pembacaan ayat suci Al-Quran. Tentunya sambil menunggu petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Teluk Naga, kami mohon tunggu sejenak. Iya, mungkin beberapa saat lagi tiba di tempat yang kita tunggu-tunggu ini. Iya. Tentunya kami mohon kepada para tamu undangan, para besan, silahkan mencicipi hidangan yang telah tuan rumah persilahkan. Iya. Nah, puasa mantar jangan nyendok dulu lah, makan di meja dulu. Iya. Iya, ini kayaknya bukan pengantin dong yang gugup, tuan rumah gak walinya gugup, ini kayak mondar mandir mulu. Bang Harun gugup dan nikahin. Iya. Kan kita serahkan kepada petugas pencatat pernikahan dari kantor urusan agama Kecamatan Teluk Naga. Kepadanya alaihi falyatafaddal mashkura. Lu pindah Sup, di depan Sup. Belakang kayak. Udah sana, buruan. Gimana? Mana? Nih, mau pegang. Pegang. Almas, almas, almas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dzil izzati wal jalal wa sirril karim azimil aqwal. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Keluarga besar calon mempelai suami Bapak Mirit yang kami hormati, keluarga besar calon mempelai istri Bapak Harun yang saya hormati, Bapak Amil, Ustadz Khatib yang kami hormati, kedua saksi Bapak Ustadz Ahmad Bayaki dan Bapak Haji Durjaya yang kami hormati, hadirin sekalian Bapak dan Ibu Handal kalian yang berbahagia. Puji syukur hanya milik Allah. Salawat serta salam semoga tercurahkan selalu kepada baginda Nabi besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk menyikat waktu, Ananda Muhammad Dede Sunanda. Dalam pernikahan ini Ananda Muhammad Dede Sunanda akan memberikan mas kawin berupa apa? Emas. Emas berapa gram? 1 gram. 1 gram. Dibayar? Tunai. Ada mas kawin? Hah? Ada mas kawinnya? Ada. Coba lihat. Ada surat-suratnya nggak? Ada suratnya nggak? Ada. Asli berarti. Bapaknya mana? Wah, tadi kan di sini aku. Ya. Ini tadi siapanya? Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayah, hari ini Herliani memohon kepada ayah membuka pintu maaf, bukakan minta maaf kepada ayah, bukakan pintu maaf kepada ayah, kepada Herliani yang selama ini Herliani selalu berbuat salah, berbuat dosa, selalu melawan kepada ayah. Hari ini ayah, Herliani mohon maafkanlah atas segala semua kesalahan Herliani yang telah Herliani lakukan kepada ayah, baik disengaja ataupun tidak disengaja. Ayah, hari ini Herliani mohon ridhonya ayah, restunya Herliani, walikan Herliani, nikahkan Herliani kepada calon pilihan Herliani yang bernama Muhammad Dede Sunanda bin Mirin dengan mas kawin berupa emas segram 1 gram dibayar tunai. Baik Bapak dan Ibu yang berbahagia, demikian tadi sebuah prosesi permohonan izin, permohonan maaf, dan permohonan minta dinikahkan seorang calon istri Herliana kepada ayah kandungnya yang bernama Harun. Oleh karena itu, Ananda Muhammad Dede Sunanda, dalam pernikahan ini Muhammad Dede Sunanda akan memakai bahasa apa? Bahasa Indonesia. Sudah bisa? Dites? Pak Saksi, kita tes dulu. Ya, kita tes dulu. Ya, coba. Saya terima nikah Herliani binti Bapak Harun dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana? Ya, kurang jelas katanya. Ya, saya. Saya terima nikah Herliani binti Bapak Harun dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bagus ya, bagus ya. Belum, ente udah make taruh aja. Baik, oleh nikah Pak Harun, saya tidak mau wakil, harus bapak yang nikahin. Nggak usah, saya pandu. Maju dikit. Masih tes. Itu jauh selalu terdepan. Masih tes. Bagi Pak dibayar tunai. Saya terima nikahnya Herliani binti Bapak Harun dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Tadi saya. Ayo. Ayo, Mik. Bayar tunai. Saya terima nikah Herliani binti Bapak Harun dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Ibu-ibu, ngomong ibu-ibu kurang ajar ya. Orang belum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وعد العذاب العظيم عليه وقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب فطرة فليسم بسنة ومن سنة النكاح. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. ثم أن نكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وجنة الأتقياء. قولوا جميعا: أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ananda Muhammad Ananda sebagai dede. Ananda Muhammad Dede Rozanda. Itu nama orang. Udah ada yang bisa jadi dua ada yang mana? Pabrik cepot kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Wah Haji Herman. Selaku kepala saya wakilkan hak kewalian saya kepada Haji Herman untuk menikahkan anak saya bernama Irani dengan seorang calon pilihan suaminya bernama Muhammad Dede Rusanda. Dede Rusanda bin Giring dengan mas kawin berupa Emas 1 gram dibayar tunai. Hidup ikhlas. Mobilku saya terima ya. Ridho ikhlas. Anaknya didikan saya ridho ikhlas. Mobilku saya terima. Ada. Bisa sama drama sama groginya bukan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Ananda Muhammad Dede Sunanda, uzawwijuka ala ma amara Allahu bihi azza wa jalla min imsakin bi ma'rufin wa tasrihin bi ihsan. Waladi Muhammad Dede Sunanda bin Niran. Ananda Muhammad Dede Sunanda bin Nirin. Zawazduka wa angkahtuka makhtubataka. Ananda Muhammad Dede Sunanda bin Nirin, saya nikahkan kau dan saya kawinkan kau kepada Herliani binti Harun selaku walinya. Walinya ayah kandungnya sendiri, Bapak Harun. Ayah kandungnya Bapak Harun telah mewakilkan hak perwaliannya kepada saya dengan mas kawin berupa emas seberat 1 gram dibayar tunai. Saya terima nikah Herliani binti Bapak Harun dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi satu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdina biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'i syai'at wa tarfa'na biha ila ta'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'i khairati fil hayati wa ba'da al-mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma alif bainahuma kama alta baina Adama wa Hawa wa kama alta baina Musa wa Harun wa kama alta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama alta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hidayatal kubra. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina mawlana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna mutaba'atan nabiy sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa tatan wa amalan salihan wa 'amdan. Allahumma salli ala tarzuqna rizqan wasi'an halalan katsiran mubarakan fi min ghairi dairin wa ta'bin wa masyaqqatin ala kulli syai'in qadir. Allahumma irhamna wa walidayna wa dhurriyyatana wa talamidana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal khair. Rabbana ya atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.